Өйтөкүнүнөн эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрүн сонунтан. Илдерхан Уйур бахардарынан брифини ытта. Нэхленелек пуннарга уоту киллербет тухугар сүрүн соруп турарын этте. Күн бүгүн уоту боксуга республикага 5 тыхынчаттан тақсы кехи турулар. Күзде хулени күнүстери түйнлери ыталлар. Нюрбалар бурятеттан аблепиханы агалан олорду буттар. Тыйыз дойдулах сахасиригер кайда хуйнери. Дойду президента Владимир Путин иксаллах бүгі майгы министерстве тенсалаячытыгар Евгений Зеничевка саха сиригер ойур бахардарын утары оқсуға сылдер бөлігі сухаллық салая тиергер соруйда. Эрде Россия иксаллах бүгі майгы министерстве тен уоту муллары бөлігін әлбәтер тұхынан соруп тұрбута, етейіне бахарға оғыстар бұттарға социальный өйебіл мерелерін білімденлері керіп біттірі. Оттан ағайық минутанлара түгер Евгений Зеничев жақускайга көтен келлі салғы горный лұғығар үлелеға. Билигин утумулларыга барта 5 тыхынча кихи үлелдир. Бүгүн Элдархан брифинге хитиндер битинен билигин сүрүн соругунан нэхленелек пуннарга уоту киллербет тухугар туруулаһы болар. Каян даутары уот ыттакка ыксаллаах түгени намаратыакка сөпдеэте. Маныхыл октоох нэхлене көхтөөктүк күргөмүнөн түхүннер, ону катары элбэх анал сууспалар сырылахан үлелиллер, көтөр авиация туханыллар, үһэттен ууну кутан уоту намыраталлар. Маннык ыксаллаах түгенге федеральный өттүнөн көмө эбиллер. Ол курдук саха сиригер сүйүс 10 миллион солковай уху килине сайыннары сударствоны программа итинен тырлыбыт маны дыты хэтту 15 ырхан уюкта ахтыра-ахтыра атлаарга ытыхтыра. Я имел позавчера беседу по телефону с президентом страны. После этого сейчас уже на территорию республики прибыли 200 специализированных пожарных спасателей, спецотрядов МЧС. 50 из них уже работают на пожарах в Намском районе. 150 человек сейчас мирно находятся. В течение сегодняшнего дня должны быть переброшены уже на пожары, где наиболее такая серьезная обстановка как раз связана с угрозой населенным пунктам. Это и в Чурапчинский район, Усалданский, Намский, Горный и Хангаласский улус. Мы также сейчас получаем уже дополнительную помощь по линии авиации. Дойдук саллах бүгі майгы министерстебетін ил хэтту 16 сөмілеуте 2 бүгатчылар бөліқтірін тенен нороттар иткердаларынағы Жуковскай аяйпордуттан көтті. Барта туулатағы бүгір кентен сүйсі специалист ұрында. Кенелер ордық уыстық балағынелақ улыстарға оту қаптатыға үлелектірі. Санатар болла хабастығы бүгатчылар бөліқтірі. Нагинскайдағы саллах бүгі майгы кенеттен келбеттірі. Маныха билиген Жакускай аэропордугар көтөр аллар түхер балахаларын саңардаллар, анал эделяг жон этеринен бетон балахаката бөгө гана кууран катан улахан өрөмөн саамай койтаабыта тыржакын хүрбехис күнүгердери барыта белем болуктак. Этийне технический өттө бахарыллар бутугунан Айсен Николаев бүгүнгү оюр отунумуларыга тухламыт брифинге ихтиндерде. Уоту утары үле олыс сыраллах этенне серяхтэх. Шурапчы мугудайын аттанаға юрга тыхынчы 970 хэтті сыллах төрюх эркихи бахару мулларыгы үлелі сылжан сурма солланна. Тақсыбыт түбәлтінен шурапчы тағы селестейлер сала бәрибергені ұйдар. Местетігер сухол бөлөх салаячыны кіттатиен үлелілер. Түмігер сөптөх бахарыны ылыны ықтара. Оттон хомалтылоқты колоқтон торабыт кихе, чурапчы улуғығар бахарғы үлелиенінене горнай бахарын сабатутуға сылжыбыт. Илдархан брифинг кемігер ұғыр сүтіктәқтерге чугас жонуғар дерин кутурғанын терте, онна жекергенігер көмі оңғылуоден әтті. Маны тенге уоту мулларыны местеға салаяр жон улақан әппейтінхи сүгелдерін. Қаз бигди кихе олоғыр болғымтылоқты кығылықтағын. Оттон баға өтінен бахару муллары сылжачылар серяқтәқ болу бірабылатын тутуғықтақтыр. Итинне доброволецтер олохторугар куттал суха батыгар контрол күхүрөктөгөн белетеди. Таттылуугун кенигер ытык көлге үгүс сыранан уоту хая туттулар, утары уот ытандар бөхөлекке куттал суух болла. Сихилли улустагы устар бөлөкбүт билгиндирер. Бәғәһә буочақайтан сағылаана малыр артыққа ерен қоһыллыбыт солоохун кыя утары уот ытыллыбыта. Минерализованный балаһанын өңөлөбөтүн тухугар элбэх киһи караулга тақсыбыта. Бұл аннаммыт үле этенген ытылдан киэһелик үлэхиттер же тыын ыллылар. Икке тутту уоттаптыры буттунан эргиен келбите. Ону оттотулмай бакка турара бирен уайдаади. Болуну бир кугой бутту. Баһарны да келбиттире. Мунна икки масыннете, антан ол бир кугой кенеттен барбыттыра. Бірген барды тәңі.
Таатты күтөттере бейлере бригадеттеринен уоту утары күністері түйіннері үлелетілдер. Түйін ұстата өссі кәтір соруқтақтар. Жон көптақты күттіра жәңгінді көрілер. Таби бәбіт әме қайуыт, бейік бәбіт әме қаят атыуыт, үлелет атыуыт. Там барытайдыңға күддің, кей үйерер. Беги устар белок нехлек бахалган Игорь Павлова кота киет не мне балганины бельсе уле баратурар серигер тие сирттывот. Игорь некин тивич уоту тары күнечеле ахсвакка хорсондук турулас бутжанугар салалта адаттан макталин тиерте. Мухан мухтане фунада биериш ку салтата илдакан чистер пожарниктер чевары туставлятер. Беви жемусеги утош биде дурахта бини улхан кумен ондулар. Дюзене пепинайтиле биттан улдун улхан тиертиле биттан ондула булхан тасаддар күсене. Это агастрахта турарам бу, улахан леварам бу, дике бирин, вот мен авта буяту тиане вон, ебирин толхан жесита ва булла, дике кахорахе денне тепирин гуддук, хотенгерге и вот и кюйчи имитер гуддуна наста, дилетте хора дилетте чува чува хиртте. Бугурдук уан бир ан юмердек бахар ытык көлгө суухур куттала Джонсон Моголохуутунан терехинне хулетимигунен этеңне болла. Тааталар манан уос куйбаттар Боробулга, Уолбага, Каралданга, Устааттага, Байгага, Үле салганар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Таатта. Республикага ойур бахардарын балагыньата симбир устук, битехик чахчынан сахасыргер 4 миллион 17 тыхынча гайеннах 106 агыстыя бахар билетинер. Мантан 6 үхін боқсасыл жалдар. Аспыт суккага хеттетін түгірттілер 10 үхін умурордулар. Өсебі 9 саңа бахар булулар. Намңа, горнайга, усалданга кебеайге, таттаға, томпоға, чурапчыға уна уэхэ білюге барыта 14 бахар нехлинелек бунлардан 5 километр тейтчу майар. Россия президента Путин Владимир Владимирович Итан и Кюхюс, спасатель МЧС России Кельдер, будет уже богатый гатарин в Лилетинерове. Холовра, Биен Кегени, Сюрбевич, Нюмердах, Намулугар, Ольга Лёх Катарин в Лилетинерове, Биен Кегени, Чурапчага, Иттава, Биен Кегени, Горная Гесетасыва, Сюрбевис Кегени, Кевейге, Сюрбевис Кегени, Ханласулугар, Иттава. Министерство обороны сводный инженерный рот это Сюсюльбагский юлялих делар, он это единица техникалахтар, минеральная полоса на онран норме улхан кюс кемеволлар. Уйхэ білюге білген төт бахар кыркыйга хумустаққа далыр бүтейдәг участыгар күдепчіленер. Оны утары 600 сүрбеттен тақса кейі тұрулхар. Мантан 404 дөнчетте олықтоқ жон болар. Оны кытарықсаллақ түген өлелер аналы өлехеттер балылар. Ойур ота білген кыркый нәхелегер ордық сытыр хайар, бөхөлеге илін онна соғырулу арға, итеніне соғырулу илінге өттілеріттен ойур ота үганнер. Оны мұлларыға 10 километр салатылар, итегер дабыдап участыгар хүрбе берестене құруталар. Бұл кәнне уоту-уотунан умулар арсуруптақтар. Итіне тенге күністері түннері маныллар, жоғырыстыва лоқтынар. Баласа кетеді, где-то оста кетеді, 6 метрден таққа деққа хөф. Уот линетін өткірдінен бұл ұйтан әвіт. Бірі түте уот көлері түте өрдемін ішпесерінді бұра ауыт. Онтан хаджу жағалары болу. Бұттан пака спокойнан деққа хөф. Бұл бұру бар. Кәдістер бұтырын тұналарыға рейнімі әддейш. Олтан үшуі боларын еттен. Ағажы тоқта атаған. Хатар ардағын түспәт. Ардағын түхәребіті олар үшуі болуыда жіндегінен. Маннан ағатын әттәққа бұлт көңілі республикаға ойыр бахарынан ұқсаллағы бұғы мәңгер режима ұғылор дейрі көсті. Илдархан Айсен Николаев бүгінгі брифингі білеген тұй ұмайы тұрдағына бұл тұрғал тұрға сөбе соқ кемден білеті әті. Оны тәңе ойырға тұйыға нехлене тақсыра әмет абылды бат. Салғы коронавирусынан ылжы көрдірі үйте, республикаға аспыт күнтімігінен 104-16 кейі ылжы бұд. Өрі боларыны жақусқаға әлбе қатты 16 түбәлті білетінер. Мирнеге 15, өймекі өнің 11, мәңі қаңаласқа оның ерінгіріге әттелі алдыңа 5, чүріпчіға 4 кейі аналихе бігерген мет. Өсі 12 ұйонға 1-ді келі үсті кейі ылжы бұд. Үріні ұтары көжісті әқнема бұғыны ұлы болар, вакцинация бұланы республикаға әтті 10 шабырыған толла. Поликлиникаларға арас көрін вакцина еміттен 1-і талан тұрордыры қазөп. Білдерін құрды қатыр жағайғар спутник лайт бұғы әмекелен балығаларға тұрғанан тұрар.
Аспыт күн тыл хайыз қатауларыян кин куаракканна маруйонуғар умая турар бахар бұрот атарғанна. Бүгін жақызгайга сөңгі түхерек үйтілі бәт тыл қотуғыларға аттан сөкіндіға 3-6 метр әтірген нәқті көрер. Салғын температурата хүрбе әтті градыстылас. Бұро кин куаратетенге кин өрес ұңғыр онна бүлі бөлі құлыстырғар сорох сіринен сабарды. Онын дару бұяға оқсулақ кемге сирақтайықтық сылжарға ұңыраллар. Бүлі өрі суыта түхен, онның суытналар сырылара тоқтауты. Манысерге жаңы өріске ұта хама әме күтші абыта бәлетенер. Оттан өліне өріс үйе тардытынан бұру күйіске тарғанмыд. Ус құттан әжігенге дере әме бұру отуран ұаллара ұстық балығаняға өлелерге көхелелер. Өліне тәғі қол бағықтақ парақотыства прес сұлыспата ихетінерерінен тағағы тейі тағы үлеті бұланнақтық ұтылда тұрар. Сирулетінен идетиен жарықтанар нюрбатағы сүйі ахылығын білемнер кампания бұлырынғаттан аблипи ханы өретен олырдыр, бару балыр. Бұрі адеттан анан менен бігігі тұйыс ұслобы ептігір сөп түбәр сұрды ағалан олырды бұттыра, әтенге үйінен әрер сихілі кәдір сүжетка. Нюрбатағы кармовой кампания Бурятеттан Тахойский сажын сыден сорду. Беге сулуб ебытыгар сөпті бәрден тыгінча биохондисы стуканы бұса сатылы хана қалбыта. Бағыны кытытыгар бұлығынан қорытан бәлемнен 12 рәкке қонны стуканы. Барта 960 хүнігеге олырды бұттар. Абылепей қауытығын тұл маңны кәлін көрөбет, онына Куран арықын нағыты, оды уаса алан, оынан құтан, тұлықтан беребет. Мұдығығынан, туақ помпаннан, арындақтатан, күндің құтабыт. Мұнтығытары ентайын, хелистандайты хороға үші болынырыр. Күреу қағы тұтты, әтіңген, пақа батчаңылы тұрыр. Үйе, пақа уақ тәпсі бәт. Мұлырген, әрәддейін жібіттірір. Аблепиха үз сылынан отонын берір. Бір ғаттан соғыру 15 тонны керінген лалар. Кырмовой кампания үйінер біт аблепихалара. Әденге күгіні туаран аны үз сылынан отонын берін сағалатағына инеке бұланнары кең. Бұйыл кампания улахан күйіқтақ комбайн ылынна. Санатар болыға бұтарілді үз сылынды лир. Бұл әбі ағылық кәмия күскөлілі әлілер бұрдығы үндәрі Қамбайын инсей ұлылар, жатқа ұлылы бұт. Онанынтан бұйылғы ұлғы бәбіт бұрдығы қомуяр қамбайын нақ бұт, сиыласты қамбайын нақ бұт, күстіақ, күйіқтіақ, трактор ба, техника бұ үс ұлығығар. Тұйқа әсті министер сата, оны ұруйон күттіған программаннан бұтерілді. Нюрбатағы кармовой кампания бұлырын 200 сүрбе тонны үйінен ұлбыт. Бұ бір ғаттан сүрбе келі құрдық болар. Бұйыл бұланнырғыр күн жыл тұран бердіғанын 300 чека тоннанылырға бұланнылыр. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Бұш асқы тақсыр соның мұдетінік санитарны ердебілі тұтуға сылжың. Әтенгі болың көрсеуқа дері.